Eriizooba Abasiraamu baahitsya ebiro bibiri barikusiiba okwezi kwa Ramadhan kandi ayaayebembera kutuba y'eriizooba aha muzigiti gwa Abubakar, Sheikh Katerega Kassim Osama yaashaba Abasiraamu ngu baine okuhayo emitima yaabo omu kusiiba omwezi gwa Ramadhan. Wayakshifu ssuu'a, n'amala ebizibu, abaffe tulina ebizibu naye ebizibu ebyo bivudde ku mazambi gaffe, naye gwe mwezi Allah gwasonyiiramu tufeeyo nnyo tuve mu mwezi guno nga Allah atusonyiye. Ogu yaayongyera kumanyisa Abasiraamu bimwe aha birungi by'ekisiibo. Allah yakulonda mu myezi egisigadde gyonna ne guba nti gwe mwezi ogukkiramu obubaka. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu mwezi gwe yasinga okufuniramu obubaka gwali mwezi gwa Ramadhan. Abakazi bo baahaburwa okwongyera kuheereza abashaija baabo ekitiinisa na munonga omu bwire obu obw'ekisiibo. Ekisooka bwaba mufumbo tusooka kugondera Allah owakitiibwa. Ekyokubiri okuyisa obulungi bbaawe. Nga bwatugamba mu Quran nti wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, atugamba nti and worship your Lord until death overpowers you, tusinze Katonda okutuusa okufa lwekunatutuukako. Omusiraamu weena naaragiirwa kusiiba okwezi kwa Ramadhan. Amakuru aga gashakwa Chill Ramadhan.